Kaupoti tau Jesus ago God patu itamudirori. Nowe kaupoti dubu agiro vidiro no masiro Nicodemus. No eputa ia dubue. Daro no awona umoro ye God sabio vera kisioidiro. Duo tau no ago Yesu Keriso aboito ina iro vidirori. Nicodemus no agimaragoidiro no God mereye. Nicodemus agaro. Lord nimo umoro ye ro agoro God abodo itamdirori. Jesus no umoro ye Nicodemus God patu merepua. Jesus umoro ye imese sirio rubi nirogorato tanaro. No overa yato giwameai. Etura ina orototato no oveari pua God patu. Nicodemus agimtidiro. Nicodemus yato gomdoa bedasura ina koroto. Jesus overa yato giwameai. Oro emtidiro mamu. Durupi korotato durupi nakarasei. Etura bamo koroto yo bamo ye. Nicodemus oro ina aise koroto wadeye. Sirio rubi neyo edai boye Nicodemus. Neyo me atanaro kisioidiro. Neyo umoroye God sabitanaro. Neyo wokikimati God patu bamo patu. Imese sirio rubi korotato edai boye. Atagabo tato ye. Daro kaupoti gabo nakarase God patu aboito. No ina koroto. God no awona tarena ye. No ubi yapwa uba. Etura ina koroto no daro. Uba tanaro kiasaperai. Etumorara giro kiwioti no ina korwameai sigabereto. Mabu boira. Mabu no tanaro ye. No ubiye. Pusi no ubitato sigubere. Mabu sigubere pusi tanaro pua. Etumorara edi pusi tanaro giro kirobai. Giro daro ubitato ye sigubere. Etura ina koroto neyo God tanaro korobai. Biasura rubia God gabo kirobai. Yesu rogaro. Mo noe magereato anado. Magere dodobraro mo anamauri. No noe nirato magere. God overa yato garo. Eturo oroba Yesu moro mere ia koi. Eturo osiodiro editanaro no koro huti imesetao keremiro. Yesu kado ato diro. Yesu oro dorobai. Tagara tawato Yesu Keriso koriat korohori. Urubia sirio yato gourumo Yesu Keriso aboito irovidirori. Nauro gaiwai ne ya aboito God natanato overa. Adimo tau kitamudiro meremtu peto yato giorarumo. Jesus peito wapato noro yato gutua. Gawia pupuo se gouro. Bukopu auna seye. Pe oboro tagirto muaro. Neyo au pese guamo kiasiperai. Yesu Keriso norowe. Neyo Jesus yato gamutiarumo. Daro overa mutu. Master, nima au peson kiasiperai. No yato goriboa. No overa mere aboito. Nio tore mamo, nio kiroai boira. Yesu korohu overa yato gaiwai sie bukopu aboito. Gasio koiri. Bukopu gawia kaupoti time yato goroporiairumo. Nowe gasio yato. Yesu overa yato gar mere aboito. Mabu boira toreye. Oro kiroai boira. Neyo yato goromo tirumo. Nodi tanaro mabu. Siye gawia bukopu mutu no overa nirowairdo. Yesu Keriso umoro ye imese pupo tanaro. Mabu no God mere ye. God overa yato garo.
Yesu Keriso kiruairo. Oro sirio tau keremiro. Oro ubi God mere koiri. Nodi kimudumia owera yatogaro. Godoro mo uba mereye. Mo modo boye wisa. Mo taniroai Yesu Keriso pa mo agoya mo uba aboito. Mo uba oro diatopia moti. Nodi owera mo anamodoa. Yesu Keriso mabo. Amen. Miro, miro, durugi piwa, Yesu rima miro linigo. Miro, miro, tagupai umaro, nimo Yesu Keriso umaro. I wanna pray Jesus, Jesus, Jesus. Simara keremiro aiwai, nimogoito. Kaupoti e puta dubu, no Jesus aboito yato go. Emewai biti mutu, no owera yato garo. Mo besere mere karabuai korisiai uamu. Natanato, douro, oro tu otomairi, no wato mo umoroye no akeremiro. Jesus yato go, saro rudo, no kitamudiro mere, no mutu atuse gorumo. Eputa dubu mutu. Neyo ina gorumo gaboato, dubu moto ito. Neyo oweari idobi ohare. Jesus owera yatogaro neyo aboito. Besere pamo pua. No orobu norou. Idobi mere neyo korohu Jesus aboito. Jesus mote tago no urubia deherai rumo. No besere turudo yatogorobai. Besere mere kaupoti tau no yatogoriboa. Jesus tago moto aboudo netewa teibo pogo dubu mere. No dosora saro rudo. Dirumai owera mutu yatogorido. Oro David mereye. Natanato nitiro aboito. Jesus tago ata moto ito edi teibo pogo rubino aboito ko. Jesus owera netiro aboito yatogaro. Nitiro kirowai mo modobo niyo dimdumia kiporikai. Nitiro owera yatogorwa meai. Iyo Lord, nimo kirowai. Netewa teibo pogo mere idumari Jesus no tuto otomairi. Owera mutu garo. Edeibo nitiro kirowairi, niyo idumari mea. Kaupoti tauato, neitiro idumari, menaseye. Keriso aboito hiatodorumo, no anema ebidiro. Keriso no ubinimo, hiatodorumo. Keremiro sawinowe, Jesus monoruda, uba rubidiowa, Jesus sawiwato, tanirowai, Jesus morisi.
edi piro dubu no etura. Ro umorora. Edi tau Yesu kevitur moato. Neto taibo ubaba dubu taibo. Ata kevitur moato aupese. Kaupoti piro dubu. Korohu owera kevitur moato. Jesus aboito. Ata piro dubu iato garo ata piro dubu aboito. Damasiai. No umoro ye. Yesu mea dubu e. No iato garo. Lord, robirata eputa oiriri, di maragidiro moa boito. Jesus owera yat goa miai, no di saikiro ro momutu adiri oveari. Ido nebi pamo oveari. Edi kiro ai duburo noro ovea poa hell. Jesus sawi imese ubaba yat piamuti. Edi tanaro ro tagara tanaro ye. Mabu boira no pupu ono di tauro. Mabu Jesus God mereye. No kivitur motanaro. Modoboye. Imese sirio rubi aboito. Beda tanaro itora mo sio dirori uba tanaro kipori kairi. Kaupoti gabo nakara se. Yesu keriso irowairi. Jesus wisa imese tagaiwai. Kaupoti gabo nakara se. Oro Yesu keriso aboito kou. Moshimara Payowera Maboro Arima Morongido Gosuputi Yesu Emodouro Moshimara Mabira. Madiro udiro. Ido biowera. Mabu boira. Mabu ni mo eputa dubuta waraburai. Oh, no vamos boira. Etu morora, bamo gabo. Ro emeraldiro poa aperamere overa. Yo, ni mo tiniro widiro dumo, God buka owera. No uruwa patai, bamo koroho gabo. Iyo, mo umoroye. No doa patai, vamos saboa. Netoa saboa. Kau poti saboa, uba iye. No durgi saboa ye. No idobi, teme saboa ye. No eputa uba bamo saboa. No masiro satani. No uba saboa ye, mo bita toi. Ata bamo saboa. Meaduri omoro. God omidiro yato. God duri omorato uba tato ye. Urubia ina idobie. Iyo, neyo ido kamaditatoy. God saboato idobitatoy. Daro, inawe aripoa pamo yato. Iyo, mo apera mere overa mo irovidiro. No wade saboa. Sereva tata nowe. Piro puaye. Traboro puaye. Tore mamo. Au wade saboaye. Mo korisiye tau. Mo ubie edidirimoro ovearie. Uba mere no modobopua. God overa yato garo. Imese sirio rubi ubai. Ata mea overa mo irovidiro. Kaupoti dubu. Umoroye uba kiporikai. No masiro Jesus Christ. Jesus Christ.
no etumerera. No God mereye. No umoro tato iye uba. No agoresiai nimo uba aboito. God awana nato iye nima aboito. No simara mere gaiwai nimo aboito. Jesus tagoresiai keviteromoato. Daro no agiroretirai. No awana pupuoye. Ime serubia, uba muto, godovera garura, Jesus no kevitorai, tabodori overa, pupua koduito, wara vera, Jesus kevitorai. Ei, io tori io diai, sirio numabu. Gatereto. Mabu mo mere ubabamoro osio diro teme. Mane meragoi diro giwari duburo owagariri no di temero wisha aboito. Mabu giwari dubu no umoro ye bamo. Ro umorara eputa ia bamo, pupu o ia ye. No masiro ye God. No mea ia bamo ye natanato ye. No aona ia eputa bamo ye. Amia bamo modobopua tere mamo. Oh, mo osio diro ripa. Bamo owera mo kopiaye. Beda namasio dirori mo tereye. Nimoro kirobai God nimo tere tato ye amia bamo aboito. Oh, etumorora God musoye. No moro pua mo aboito. Uba bamo au peseorwo mediro. Oh, puaye God musato omdiropua. No nato omdiro nimo mutu. God no umoro ye oro tere tanaro daro oro uba tanaro. No mabue no simara mere kemeriai. Yesu keriso no masiro ye. No dubuko iri no umoro trouble nimo edai boye. No uba osio diroripua. No ro aona wisa gosio idiro. No simara keremiro gaibai. Nimo uba aboito kiwitoromo wato. Keriso pamo mabu satani agimaragoidiro no winie. Bageaye. Netewa didi saiki. Keriso kiwitorai bobo rudo. Keriso no wini tagoi. Uba bamo pupuopua. Mabu keriso wini nimo tere marasio. Keba oro ibaro God natoye. Nimo torera no bamo. Morobise God natoye. Daro God kamade tatoye satani tanaro aboito. No serawoye uba mabu. Amia tau Godro ama ihera iri. Uba bamo hel sabuato. Daro imese rubi. Etura irobai tato Yesu keriso. Nimo kirobai God bedana masio dirori. God mereye no ro kirowaye. Anaka modaro kebatau tereye. Bamo aboito. Editau mo auna tereye. Kaupoti saiki mo kirowai Yesu keriso. Mo uba no ro kogari. Mabu mo komidai mo kowea miro. Nodi tau mo tere tatoye. Bamo aboito. Mo awona ubie Yesu keriso natanato tanaro. Wade orodaro. Iyo mo kirowai Jesus. Hello, Pereni? Ye dinukara boiti wo. Hello, Pereni, momoto kidede. Yo bato mai didi moto. Mo an mai didi orom apse.
Romoro Yesu Keriso overa moto kermari mabu. Puaye, no overa moto kermari. Yesu noro agaro etuate bodubu ubie moto kermari. Kaupoti siware ye kaupoti siware tatoi. Siware dubu noro agaimara goidiro mo ubi kosioidiro aona koko sopuato. Moto kiporia imehe moto pupu iaye. Daroho aona, gawia aona, obo aona, buko pumutu. Beda, edi motor, obo midai? Puaye, oboro, beda kiwaburtira, mabu, koko sopue. Beda, shivaretato dubu. O yodaro meamoto. O nirimagare, koririato, gididi. O ubai, korriat kididi. O morobise, yesuro agaro ubaye. Ye dimoto, kiporiai, auna obo, amadiori. Beda, doa putairo. Koriri oboro, yato gauruti, yato moto agaraburuti. O nirimagare. No moto kasperai. Io, morobise, asoperai. Jisasiro, agaro, sirio rubi, edaiboye, edimotoro, no overaye, eturo irobai, God, edaiboye, siware dubu, eturo orobai, God overa, daro Yesu kirobai, nouro koveaye, keremiro, imehetau adiriato. Yedi aona obo netawa moto kaupoti uadeye ata ubaye. Nimo edaiboye ubaye imesea aboito. Amia uadeye amia ubaye. O God umoroye imeme uba. O nimo modobo ubawisha. Moro biseye. Edi koko so puro moto wadeye. Eturo iroba Yesu Keriso edaiboye wadeye. O pereni Yesu awona natanatoye oro aboito. Jisasiro tagosediro wisa oro uba aboito. Kevitoro mo wato. Oro kiroba Yesu oro uba wisa kiporikaye. Kirawai, morobise motani owai. Kirawai, Jesus nato. Ime sai kerisoe oro me akodu mai nirawai mau bieto amo nanito Yesu nilimagare moro gido. Tagarai tagu nodi auna diri morolo neio akisediro mo uba tanaro. Yehova yatagaro moro tanisediro urbiaye daro giro imese sirinu mabu tagi porikai. Kaupoti dubu no nakasa gomidiro no masiro noa no mise miena yaye. Yehova yatagalo no aboito. Auna isa madameriairi no di auna sabualo noto. Urbia uba mabu imisrairi no rie amadameriairi edi visalo. Yehova yatagalo nawa aboito. Oro auna puto dosio diro. Nawa no agosio diro auna pe.
nawa auna pena gosiediro urbiaboto yatagaro ibo auna daraho audie Sirioribi neio auna gaga girotimo no aboito Edulubiro neio gosiediro mo uba tanaro neio uba tanaro imise raipua Saiki nagidiairo Yehova yatagaro Noa aboito Noa oro namtubi badiribai oro simarapeto Oro daro badodoro maumoto Noa yato godiai giroye siviye imisinamo yato godiai no perogorto Yehova lo gopai magere Editaulo darho auna segalo almasiupa imise ai segalo Sirioribi yatagorimo edi penoto Neyero yatagoro bidiro mo magele Noa magele dodobula Noa yatagalo Magere tawapairo Yehobalo taye O taye nio birakodora gabo puaye Auna daraho inagaros Auna dirimboro imise oboro imise aise gopia Urbia daro oboro imise aise giopia Noa no namturudumutu nanase gomidiro pegoro ato No biramutu Godia no peto no nanase gorwamidiro neio no mutu No di saikiro urubiano di tauro uba tanaro bato orwamidiro imise Neio ubie uba tanaro Saiki inagidiairo Jehova yatagemeriairo neio aboito auna uba visa Oturo osiediro di sasitanalo Nouro divisalo ove aripua. Oturo osiediro Jehova tanalo. No di saikiro Jehova mo doare bairo. No di auna saboalo urbia imise namorudo toreye. No de rubiro neyo imise toreya ye koreshi rubi abodo ubuna. Daro uba nirgoro rubi neyo abodo imise toreya ye neyo. Arwa neyo koreshi do toreye arwa neyo pamodo toreye. Etura goritanalo oturo bai no tore kasaperaye. God Jehovah no awana pupuye no ataduburo bida korobaira no sarawa mutu omidiro no imaragoidiro rahaboito no ubiye oro warabairi God no ubiye oro no mereya oili imise tagu no ro yauriri neitono di awana sabal God Jehovah no omidiro adiri maumato. Beramutu tanara patura no umoroye. Nimo imise beramutu overa riamo beramutu sabo patura no umoroye edi overalo. No ubie pupu ora boito aiwairi. Uba tanaro ora bato na yamo no mabudo no ubitato ye ora boito. Jehovah God no tanare imise mena ye no nakarase no ubie oro no sosoro o iri God Jehovah no mere masiro Jesus no romitiro no di auna saboalo no ato Jesus no God editanaro no go no di auna saboalo God oro lo yauri pua. Oro no ro visase yauri die. Oro no mutu kuruma gomea moda boye.
Abarano disaikiro daratoro Jesus yaboto wadeye mo uba lo di helai. Jesus oro edimeatana lo domiaro mo aboito. Mo ubie God mere sosoro omidirori. Eturo omidai Jesus tanalo norumo omidirori God mere sosoro. Oro bedatanaro atai oro nouro amawara bairi woko. Pakaniri biye dalo ubuna ye oro ne yoro bidako piera mabu oro nouro wara bairi woko. Sirio tagu imese oro asia urtiti die godiro. Oro kimdumiato god diheba oro ro agimua potairi. Ime sai kerisoe oro me akodu mai nirawai mau bieto amo nanito Yesu nili magare moro gido. Ro Christian merera. Moro bise, mo kamadeye, mabu. Ro gupa to Christian merera. Ro agoro to Christianato. Oh, rubia goro topua, God merero. Bedara. Mo moropua. Siri orubie daibo ne yo moropua. God mere oiri aise orio keremir oweari. Beda sorora edi overaro. No di keremiro God na karase umoroi gaiwai. Imese siri orubi umoroi uba. Mabu edi uba siri orubi modabopua God orio keremiro. Orio goro totanaro nowe. God orio keremiro goro bai. Oh, mea overaye. Ina daivairo. God overa yatogaro. Nimo duru piso puto korwa miai. Nimo bamo imese tauto keremiro. Etura uba yatopia mutipua. Neyo bamo her amadimo weari. Her atamashiro ina pamo. Etiora God mere neyoro bamo amadimo weari God. Morobise mo auna ubie edi tanaro. Bedara edi gaboro ina orotori. Sirioru bineye modoboye. God rogosio dirogabo nimo aboito. God rogaiwai no mere ye masiro Jesus Christ. Etiora orobaidumo Jesus neio God mere oiri. Oro moroye, oro by Jesus, oro God mere oiri. Io, mo moroye. Demera goidir no dioverar. Goroto keba, pamo netua tau. Goroto netua tau, pamo kaupoti tau. Mau moito, mogiropo. Mamoito doro doime ore mamoto doro Jesus. Urbianio atavera tagiro wairumo atavera diro waimuno mea dubu urbiaro gopiaumo. No nam tu biro yato gomdar mo durupi yato gor mo boboto yato gedel mo. Leto adidi saiki no to gomdiro bobato. Leto adidi saiki na go porkai mo no yato gerbua boboludo. No yato gorwa vea nam tu bi aboito. No pakani dubu daro ibopua. No mise ulbia dubu ya ye na gorwa vea nam tu bi aboito. Saiki sirio na goro nato no yato gioro abera aboito toboro hito.
Nodi duburo no abertanaro na krase osiediro. Edi duburo oro morla dipiato midiro. Oro mea diro mora natamu diro oro. No omidiro abera saboato. No isiaipa tomidiro edaibo. Edi dubu mealo no masiro Yesu Keriso. Keba nago midiro nato nago isiai ina no ditauro no tomidiro no tau nato. Abala no ditauro no roniauri di animo. No abela di heba God no ronisediro di animo. Yesu Keriso no mago di dumoni molo. Yesu Keriso no moroye ni motonalo no ubie no iwarabairi ni mo. Yesu moroye ni mo uba biro no romidiro. Yesu ubie ni mo kamai biti Yesu apoto no ubie ni mo yoriorito no saboaito. Yesu ba de overa olo douro mahapoto oro mona mai biti die. Yesu Keriso ro matamudiri oro meyagabo. Yesu no ubie oro Yesu tanaro na karase osidirori. Oro Yesu ubie oro uri Yesu aboito. Yesu oro lo damai biti. Yesu oro no mai biti oro abera Jehovah God. Oro simartanare na karase ichidiraitere. Yesu eritanaro no dorobai oro kokose. Oro Yesu aboito damai biti. Yesu oro kamai biti oro kiro ye Yesu saboito. No ditauro oro overa aro Yesu Keriso aboito. Yesu Keriso mo anamai biti oro aboito. Yesu Keriso mo pupu tato ye oro duar bairo mo aboito. Yesu mo dotamudilo oro saboato oro holi gabo. Yesu Keriso mo kamade ye oro aboito. Mabu oro agoisiairo mo aboito. Yesu Keriso oro imise meadubu yaye. Yesu Keriso oro abera imise mena yaye. Mo ubie oro abera mo abera oiri. Yesu Keriso oro mo doara bairo mo ubi ubatana tato omidirori. Oro ubira Yesu Keriso meatanaro ye. Mena ye oro ubatana ro dimisara. Yesu eritanaro mearo no dosi ediro. Siria rubi umoropua, koiseya to bedamoroto aurira. Jehebalo nitamudiro nimo mea tanaro. Uribiadubu koiseya to netwataibo dirimorotaibo ti ama. Ata dirimoro mena iyaye, ata dirimoro uba iye. Eturo osidiro Jehova tanaro no wai mena moroto. Etura Yehova tanalo osiditato no ai uba moroto. Ubiadubu koiseyato no bidakoroa meira neito no di auna dirimoro noto. Ediduburo koiseyato mea dirimorato daro uba dirimorato. Abala no ditauro do rorom dirimoro mea se damarago idiro. Etura Yehova tanalo osiditato no wai uba moloto. Era dirimolo saboa masiro hell. Saitani yatamidiro edi dirimolo. Saitani no osidiro urbiaboto uba tanalo. Eturo saitani gaboto no temeteme saboaye. No imise tagu ahema imidiro tuturi. Edidupulo neito bira korwa meaira mea dirimoloto. Eturo osidiro saitani tanalo doiye no namaisi airi no wai saitani saboato. Jehova no ubitato ye nimo temeteme dirimoloato korwa midiro. Jehova no omidiro mea saboato. No saboa masiro heaveni. Jehova no ubi wamo nimo koiseyato ito yori Jehova saboato. Heaven saboa mena yaye. Uba tanalo oturesiediro no ito bidakoura heavenito.
Oro ubina wa mo heaven to auri. Wade oro daratoro keba Yehova aboito. Oro uba tanaro iaterpe amutiri nouro. Jehova na klase oro douro amado sidrori menase. Eturo osidro Jehova tanaro no koisi ayudo tore tatoye. Sirio saiki God Jehova no imese virulo nimo aboito. No ibaro die uba tanaro dimiseraimo. God no moye nimo nirgoro. Yehova overa nuri emeria die nimo uba tanaro imeserai iri. Urubiadupu modopopua no tanaro osiedrori menase. Jehova no nakase umoroye urubiadupu tanaro osiedrori menase. God no na kase gosiedro gabo hebeni ito. Sirio rubi niyo imise dorimo God gabo ato. Eturo midai desas tanaro no to amo desas savior. Oro God merena omidiro oro no ro iauri die no omidiro adiri maumato. Oro imise orio mele sosoroye. Oro no rosio diro oro nirgoroto pupuo. Oro godiro omia die urio no ro warabai oro woko. Oro ro tio puti no buka overa no baiboro bukato. Oro nirgolo urio no motoye. Editu pulo no ubatanalo imise asegi miserai. God diheba no ubie no mere busere menase orwo midirori. No ubitato ye siriori biro no masiro uba owa aili. God Bible buka daro no ibise nitamudiro edasa sororo. Pakani rubi aboto neyo samo sabiye. Oro masamato omidiro aite. Atadu bu sunama bu komidai sabiye. Edidu bu no kimarago idiro mutu isiyo idiro no woko. Mere busere ramutu rubi arwa sunama bu negiro kimarago idiro ramutu imidedumo. Uramu oro bo menase kimarago idirori. Oro uramu overa agiro udrori. Uramu bida overa la ditiro agio sidrori editanaro. Abelaye mamu mere busere niyo ne tiro overa menase giro wairi agio mida niero edio veralo. Modobopu uramu uba tanalo sidrori tokowato. Edidubulo no nirogorato tomidiro God. No ro itamudiro urubia meatanaro. God Bible buka no ovela daiboye. Lord God ni modoye. Ororo dare amatimamo Godi. God anitamudiro nimo ibo. Nimo boso ribi aboito imarago idirori. Nimo no ditaulo nanoro womidiro. Nimo urbiaboto sunumabu kimiokawa nimo editauro God mereye. Oro toretato se oditanalo nodo. Mabu God diauri die oro aboito. Kimdumia tanalo orolo dare imatimamo. Kaupoti saiki urbia wadeye orolo doiri amuti. Oro dimdumia God aboito. Nimagare overa ororo no gyosidrori God aboito. Oro lo diaboto samo agiwamori. Oro samo no waboto. Oro samo vera caro wadeye no waboto. Oro sir potato se God tanalodo. Odio vera lo diro orolo.
Diro dioralo all the God diabodo. Morabise ye God omdiro toborato. God dioralo orolo mease diro. Gaboteibo netwateibo I ama. Gabota agioro ofuto. Gabota agororu soputo. Gabo ata mena yaye. Gabo ata uba ye. Gabota Yesu doye, gabata Satan gaboye. Yesu gabo womu amo toborato. Yesu gabo misimena yaye. Yesu edigabo no ato dibe hodumo, kamada ramutu or hodumo. Neyo mi botana ramutu or hopua. Yesu neya bodo uba komu tagia poditi. Neyo Yesu gavato narahodumo ahare yaburitidumo. Neyo asare daiboye mo ubatanalo no giporikai. Yesu gavato arahodumo. Ololo Yesu yauripua. Olo nori yaudie. Yesu gavato dibilor hodumo noro yaudie imaragoidre dine yaboito. Yesu no auna pupu ya ye atadubu no pupu mutu modobopua. Atura Yesu gabato turo no misaiso kowe toboro huto. No gabato turo vo no kowe godiaboto misaiso komdiro ye misitagu. Ora ubira Yesu gabato ora hori. Abara ora daratoro Yesu aboto. Yesu maulo ora nirgoroto. Oro daro ibo Yesu abato oro nirgoro mena se wairi. Yesu karima asia die olo ubatana ro yatpe amuturi. Yesu oro bato aisomidiro oro ubatana ro agiasiai. Oro Yesu abato odie. Yesu oro visa bira komiala visa tahota gaiwa keba tagu oro uba visa. Gabo ata Satan gaboye uba gaboye. Satan gabo womu amo era sabo bato. Yato temeteme yaye di sabo no ato. Satan gabato dibiro hodumo heaven ne yero yauripua. Ne yo yata shimo midroti era bato mise yato sirita go temeteme ra shiwati titi. Satan gabo auna negere yaye Syria rubi mise no ato irho titrumo. Syria rubi no ato hodumo di auna gaboro. Satan gabo womo amo du moro a ido bimutu. Oro Yesu Kristo ko yato Satan gabo lo kemesaraye. Oro Yesu mutu ko we ne gabato. Yesu ori keremiro kaiwaye ora boito. Yesu orolo emeserai mamo. Bamu dubu abalano di tauro ro bau batanaro di meserai. Bamu dubu a di tauro ro Yesu gabato douro.